miskin, ndak buliah main doh. Nak, maafkan amak yo. Amak ndak bisa nyangolahan ang doh sarupo kawan-kawan ang. Kondisi awak sarupo ko nyo. Lai talok ang karajo ngampo tu, karajo ngampo tu kareh mah. Rencana awak abih nimbang ko ka mambali ubek amak, Bang. Tolonglah, tagak-tagak se mah. Sado ditolong ajo karajo ko, baa ko ah. Kesempatan a lai ko, Ca. Kan alah bunda kecekan, jauhi urang miskin tu, pikian maso depan, Ca. Mulai kini tolong jauhi si Deca deh. Walaupun nyo miskin, tapi nyo giat karajo kan? Dah tahu ambo tu lah jaleh dang dah. Di pasa ko ambo yang bakaso ko. Jalan manang nyo pacik pasa bawah. Pacik. Beko nampak dek mato urang kampuang, sia yang ka malu? Eh, menantu bunda lah tibo. Maafkan bunda yo, Ca. Dek gara-gara bunda, Ca tersakiti model ko. Wak lah banyak piti kini, Mak. Lah bisa bali ubek amak. Amak!